Il y a des mots dans l'œuvre peinte de M. En cette œuvre et d'autres œuvres de son œuvre, des mots élus et qui vigilent et qui réveillent et qui font signe et sens et partie intégrante. Aussi, crainte de poser des mots, de peser ou ne pas peser assez ces mots, ou trop, après les siens inscrits, mots de posés sur la toile, dans les espaces et pas dans les espaces, car l'œuvre, pas moins là que pas là, l'œuvre à l'œuvre partout, pas seulement entre les mots, sur eux, par eux et en tout lieu, l'œuvre qui ne commence où il s'achève, engrenée avant le premier mot, dès le premier son, touché, du bout frêlement obsédant de l'archet. Et le tout premier mot qui saute à l'œil, c'est finir, car la fin et le début, c'est pareil. Et l'infini et le fini, pareil. Et la douceur et la douleur aussi pareil. Tout est mouvement, renversement, métamorphose, et l'immobilité même qui s'ébranle. Elle peint, elle se peint, nous peint en miroir, sororel et fraternel, en devenir à l'intérieur d'elle, jamais pareil, et nous non plus en miroir d'elle, à l'intérieur de nous. L'invitation au courage, être, pas comme elle est, pas comme elle ose être. Est-il rien si difficile, rien si simple? Être comme aime, vivante, peignante. Tout le monde ne peint pas, mais tout le monde peut peindre sa vie comme elle fait la sienne, et surtout pas que la façade. Entrez, bienvenue chez vous, à l'intérieur de vous, en l'intime. Les pinceaux sont à tous dans les têtes, l'encre vole, et elle crie et chante sans livret, perd le péché. Rien que les notes qui s'étendent, s'étirent, se prolongent, n'en finissent pas aussi de ne pas finir en résonance, entrent à l'intérieur et hantent et veillent vigilantes dans l'infini apaisement. L'éveil léger, sans s'en apercevoir, sans le savoir, plume d'âme, s'émerveiller d'un souffle, d'une flamme, d'une allumette nue, de la braise sous la braise. Elle va voir et soulève, pas par indiscrétion, jamais intruse, tout autrement, délicatesse, voir plus loin pour être plus près, admirer plus, pleine mirette, tout ce qu'on ne voit pas assez d'ordinaire, qu'on oublie de regarder, comme si on avait le temps, qu'on n'allait pas mourir,
D'ailleurs, elle ne veut pas. M est contre la mort. Trop à voir, trop à faire, trop à aimer. Elle en fait le serment. S'émerveiller, s'émerveiller, et se mettre à la place de l'autre végétal, comme soi minéral, comme soi animal, comme soi humain, tant bien que mal, sans frontières, sans lisière par tendresse illimitée. Faire entendre, révéler la vie confiante et fébrile d'une branche, d'un bouton, ses inquiétudes, ses vigilances et ses amours ardentes, infiniment fidèles à l'impudeur irisée des bulles, les fers jonglés, balles savonneuses, foin du cirque intérieur, acrobatie libre du cœur. Lorsqu'on reçoit en offrande l'œuvre presque entière, encore tout envahie des fragmentations foisonnantes, on pense à la vie reliquaire, avec les cases toujours ouvertes, dûment cassées, pour que l'oiseau jamais ne s'affole, malgré ses plumes perdues de petites poussettes. Des cavernes claires, des haltes, des havres, des étapes, jusqu'au suc vigilamment vécu. Des liaisons de soi à soi. La vie intérieure, mode d'emploi. Avez-vous donc connu GPMM, l'existence intime tel un immeuble sans mur, vibrant mais patiemment, le cajolement de chaque instant et des paroles vivantes seulement, un immeuble, poitrine battante sur pilotis, souplement charpenté, avec des branchages, des feuilles et des lichens, et de l'écorce pour écrire des mots d'amour légers, gravés, impérissables, tel le souffle des morts sur les vivants, des élans, des pulsions, des battements, des envies sans censure, toute peur apaisée quasi par l'éventail à une seule plume. L'envol vers les aimés vole vers soi. Un jour, vous avez versé une larme, puis une autre, à jamais elles sont restées là. Elles coulent, immobiles, pour que gaieté soit même le chagrin. Saviez-vous que vous étiez belge? Le saviez-vous? Saviez-vous que vous aviez vécu avant vous? Saviez-vous que vous étiez la sœur d'H.M. et que vous l'aviez incestueusement épousé? Le poète, peintre, plume, comme vous, investissant avec respect l'espace en cette exploration patiente, jumelle, et cette infinie fine curiosité à dire l'indicible.
le violoncelle s'enfonce doucement sous le sein. Il s'installe inlassablement. Le violoncelle s'en vient lancinamment dans l'âme, ne la quittera plus. Il restera ancré. La musique sous la peau de la toile jusqu'à la cervelle sensible, insensée. Je n'ai pas vu où vous signez M. Qu'importe. Mais si qu'il importe, puisque c'est en toute part, par tout port, que vous signez. La lettre qui se fait verbe en votre œuvre. Cette lettre, ce verbe, pas seulement au commencement, puisqu'il n'est pas de commencement comme c'eût dit au commencement, mais la vie infinie, émouvante sûre, la création offerte à voir en l'invisible, à l'intérieur de l'intérieur. La création à l'œuvre.